Hello, insung mite ho. Nabonun nikho pha. Tuni nikho ahi gari number 2 chungchang chu isei ding u ahi. Mi jouse hin tulai hi number 2 gari hi idei soh kei thei uvin. Ajeh chu number 2 gari hi number 1 gari sanga jong ichan ham khat in aman lhom in, car hen lang, Activa hen lang, two wheeler hen lang, ipi tabang gari hijongle hi aman lhom jep teitei jin. 2020 model khat 50,000 ahilouleh 2 lakh a kimu khat chu number 2 gari hung hi tengle 2020 model chu 40,000 ham ahilouleh 1 and half lakh ham, ichan ham khat gap difference asem jin, number 2 chu a condition jong hoi jo, aman jong bai jo, tengle eiho lang dehdeh police kisuh louna ahilouleh traffic rules um behseh lou, gari number jong kicheck behseh lou. Chujeh a chu mi tampi hin number 2 joh hi number 1 sanga idei joh uvin, choh jong kichoh nom joh jiuve. Hinlah alangkhat a gasei dinga chu number 2 kiti vanga chu ikichoh ding tengle chun ikichohna ding pa chu sum atampipi kipeh a kichoh thou hijeh a chu mi tampi chun itiham, kei gari hi number 2 hipoi tia jong isei jiuva, agel theilou jong i um kit jiu ahi. Ama gasei dinga chu thil aneo pen a sei dinga hiu igu jongle gucha, alen pen a sai igu jongle gucha, ani ni a gucha ki thotho ahi e. Gucha tile chun angai pon, hiu igu jongle chonset, alen pen a sai igu jongle chonset, ani ni a chu chonset kibahna chu ahin. Itiham mi tampin vang ana gel khel hiuvin lang, keima lunggel kahin sei vun ahin. Hichu gari khat gachohna dinga chu agupa dinga chu imacha hilou maithei ahi na. Hijongle aguna pa a gari chu, hiche gari chohdoh dinga chu lha ijat na ana toh dem, lha ijat sum kikhol dem, kum ijat sum ana khol ahi dem, ti pa chu ihethem ji pouvin. Nang jong jan hi vel a chu car hoitah khat lakh 5 man ham, lakh 6 man ham khat kichoh in lang, ajing jingkah tengle nang a namun a chu hiche gari chu ana um da tale ipi nagel dem na, anop mo ding dan chu. Hatah a genthei tah a kum ijat naboipi, kum ijat hiche chohna dinga chu nana gimpi ham, jan khat kah a namang jing le hahsa lheh jing ding ahin. Hiche chu eihon gari ichohna ho, ana neilui te, ahung kigu sonna te condition chu ipi, iti ahi dem ti pa chu ihet theina diuva hiche chu kahin sei ahin. Number 2 hi gucha ti ham akipeison hon, company a kon kipeison hon, ahin lahdoh jong chu um maithei ahi na, agu jong chu akigu thong chu um intin, adang khat chu hile company a kona gari aman lou vanga number ho khohdoh ahilouleh mi pedoh, ikhat traffic rules hatlouna langa a gari pedoh a aman insurance kidelna, hiti ho chu um ahi na, insurance kidel a, ahilouleh gari thah khat kilah kit tia business a kipei jong chu um in, hiti lampanga kipei chu gagel dinga chu ahin joh pa jong chu tungle thotho, akichoh hong tungle thotho, hivang company chu ajou lem ahi na, thil neocha hiche chu seikham lou vanga ama dinga kitahmona, akipatna chu ahung hi kit in na, kitahmona, itiham abul kipatna a kitah louna ahung che chu achaina chan gei jong hung kitah jou ding chu katahsan pon. Hijeh a chu iti tabanga thil hung kijoh son ho eihon jong ikhat ihet them uva, ahithei chan a vang, koima vang chopo thei tia katem nom poi jongle, choda thei le vang chu phaleh jing dem tia kagel ahi na. Ajeh chu tulai a eiho gamsung toh iga compare jing jongle, igamsung uva jong lou ne, lou le ai ne, lou le gucha ti ho jong atam lheh jingin. Amaho jong hin athil gu u ho, pon hen lang, cylinder hen lang, pon man lhom chacha ahin joh ji tengle hin, eiho hin chance ila jiuvin, vangpha kisa jiuvin, isum hah lai, igenthei lai tah a, Pathen pan man lhom cha kakoma hung joh sah e ti ho po jong gel ji maithei u ahi na. Jongle thil ahin gu chu aneite dinga chu thil manlu tah, ahivang nang dinga chu man lhom cha nang nachoh vanga chu aneite dinga chu ichan a mang diu ham, ichan a hahsa diu ham na, ti ho chu gelpeh ngai ji ahi. Ajeh chu min thil ahin gu a, ahi, ikoma ahin joh tengle koiman kichohpeh da le, ahin gu ho jong hin thil gu angah diu ham tin kagel e. Ajeh chu koiman ichohpeh lou u tengle, amahon jong, agu hon jong, joh lhah ding anei lou tengleu, asum u, sum adei bang uva, thil gu doh uva chu sum ale mu le thei lou tengle, thil gu jongle koiman acho ji poi. Chu sanga chu kingadoh hen tia jong ahin gel maithei u ahi na. Mi bang khat chun kithopina a jong agel maithei hi, hijongle Kei gel dan a vang chu, hiti lampang chu, thil gu ho ga kichoh, ga chohpeh a, kithopina lampang a i gel sanga chu, kei ga gel a vang chu, kithopi nom le, hil them ding ham hilou le, mi jouse chu, mi hil lang chu kithem lou ahin. Mi jouse chu, mi jouse chu, mi ga kaihoi lou le, ga tilkhou lou le, sephat kiti chu, kijou lou ahin hijeh a chu. Sum le pai a i ga kithopi thei u ham, 50 ham, 100 ham kipui, thil agu sanga chu, khat, ngaichat khat ga chon dinga chu, i ga kithopi u thei leu chun, hiche a chu, i khat lamsao lang pa ahi, iti joh chu hung phachom jo ding ham tin ka gel in na. Chuteng le, tu, eiho jong, i hung khangtou uvin, tila sanga chun i na hao uvin, tila chu gari khat ga nei jong hi ahah lheh jengin, tulai vang hi a insung a chu gari ni le thum i nei uvin, hiche gari i nei ho ka sei banga chu, i khat gari choh lang u development lampang ka sei nom pon, i khat gari kigu lampang ahi, gari le i hin nei jou tauvin, tu hi ahoi cheh i dei kit uvin, ahoi cheh chohna dinga chu hiche number 2 hi i hol le, i hol le kit uvin, hiche sanga chu, 50 man ham, 50 na kikhol doh chu, na dei khat chu 70, hivang number 2 a 50 man a hung kijoh chu. Sanga chu, i khat number 2 a hung kijoh chu na ga choh jing sanga chu, lha ni ham, kum khat ham na ga khongai be a, thengsel a le lungmong sel a, number 1 gari chu i ga kichoh jing chu phalou ham tin jong ka gel e na. Hinla mi tampin agel kit khat chu hile number 2 ho hi kichoh jong le ipi khoh ding ham ajeh chu eiho state pam kikhel bang kikhel lou ding tin gel jiuvin henge, adih thou ve na. Eiho state sung in le kikah, lou kikah ho aga che le vale nangho dinga chu imacha tilou maithei ahi na. Hijeh a chu number 2 jong chu eiho dinga khoh lou maithei ahi na, hijongle thil neocha khat na kona i hung kitah pan a, thil neocha khat na kona i hung, thudih i hin chepi pat jou lou le, ti achaina geiya kilhum thei lou ahi na, anopmo nan vang gel pou tulai ho, lhacha ho jeng jong ti aum jiuvin, atol jiuvin, kei hi iti agel u, amaho concept ma iti lampang a agel diu ham vang chu kei hepon, chuteng le thil hi ken kasei man a chu nahon kei hin aphal poi tia choh lou ding ahipoi, hilou le Kangpokpi vel ho a jong a check na machine ho hung lhungin, hijeh a chu Kangpokpi police hon guh lou ding ahi tia number 2 check na machine um man a chu number 2 choh lou ding hilou le helmet a check jiuve ti jeh a chu helmet kikhuh ji ding tina chu ahipon, eima prevention a dinga ahi na, thil kigu hong isei dinga chu aphalou hi jengin, aphalou chu ikisuh a kisuh na da le phapen ahi, chuteng le helmet ga khuh ho jong hoilai state hi a, hoilai hi a i um nauva helmet ikhuh chu imasanga hin khu iti hung lhung ding ham, i gari tolna a next 10 minute na ipi ti ding ham, next 1 hour a ipi ti ding ham ti chu ihethei ji pouvin, hijeh a chu every time a ready ibol jing diu. Ready ibol jing le, ithem khat kisuhkhah na khat a jong chu minor, major di khat jong chu minor kisuh thei, minor khat na, minor di khat jong chu kihoi da thei ti lampi umin, min asei jeh a hilou le police hon a check a, police hon eiphal lou jeh a khuh lou ding ahipon, eima prevention le eima damthei in ding, eima tahsa ingailutna, eima le eima ikilungset le chu jong kikhuh ji ding ahi tin kahin tem uvin. Hichan chun ahin keiman khat eiho ikah chungchang a kaga seinom na chu ahin, chuteng le koitabang number 2 thu ahin kisei le, koitabang tua kona number 1 gari nahin kichoh nom diu ahin, number 1 gari khu nachoh nom leu number 1 nam 2 nam tia na check nom leu Parivahan kiti apps khat khu aumin, hiche Parivahan apps khu ki download uvin lang, sign up bol uvin lang, na gari number u chu, gari number chu ikhat hiche apps a kona chu search bolna khu gari number chu search bol le chun, hilai khu kigu lou ho chu hung kisei tan tin, details hung kipe tan tin, chuteng le engine number le chassis number jong hung kipen tin, na gari chu ahotna chu engine number le chassis number internet a akiso pa te chun, hiche gari tahtah na chu ahot pa chu check bol to le chun matching ahile, hichu number 1 hi ding, matching hi da kha le vang chu number 2 hi ding. Chuteng le number 2 kigu report kibol ho jong khu phone a chu kisun den jingin chu chu na kicheck u thei ngai hin. Hichu lekha um jing jong le tampi hi fake jong um jin. Ithem khat na chu chu na kichoh kha leu, nangma chun lungthim sel a number 1 tol dan a na kigel vang a chu police hon nang khut na khu na hin mat doh teng le case sang tah che thei, nangma hinkho jing jong na hinkho a na gari choh na man sang a na kep le thei hin. Hiche a chu themkhat awareness le keima gel dan le eiho dinga thilpha hithei khat le tia kahin sei ahin, hichan chu kahin seina hitin, aban video teng jongle ipi lampang thu sei diu ham ti chu comment a hin sei uvin lang. Hichan chun video kichai in, aban teng kimuto kit taute.